Bonsoir, j'espère que vous êtes prêts. Ce soir, je suis venue préparer en votre compagnie, si vous souhaitez, un plat typiquement d'été. Et il est vraiment de rigueur parce que c'est la bonne saison de bons légumes, de tomates et tout ça. Donc, je vais faire un plat avec vous très sympathique. C'est des haricots verts avec des oignons, de la tomate. Donc كنت نقول راح ندير معكم اليوم جواز بنين بالبزاف وانا نحبو نموت عليه اللي هو جواز باللوبيا الخضراء. دونك نديرو جويز الله اللوبيا خضراء، البصل، الطوماطيش، الملح، فلفل كحل، شويه بالقريصه تاع كريم ماشي بزاف، والحيمه باسكو لي هاريكو فيغ جواز يحبوا الحيمه. دونك اوجوردي حنطيبو بالحيمه، وما ننساش ديما نرمي هذيك الحبيبه ديال البطاطا اللي نحبها ونموت عليها. j'adore les pommes de terre اللي يطيبوا في la sauce. Voilà, donc je vais vous indiquer les ingrédients tout de suite. Alors comme vous le voyez ici, j'ai un beau morceau de gigot, j'ai mes haricots verts que j'ai équeutés, j'ai lavé et j'ai bien essuyé, j'ai ma tomate que j'ai coupé, j'ai enlevé la peau évidemment, et là j'ai fait une purée de tomates. Au lieu de mettre du concentré de tomate, je vais mettre une bonne purée de tomates que j'ai préparée. Je vous montrerai à l'occasion comment la préparer. Et là j'ai mes oignons émincés, voilà, pas trop grosses, pas trop fines, juste ce qu'il faut, le calibre parfait. Et là j'ai ma pomme de terre, وهنا عندي حبيبه بطاطا ديالي كيما نحبها، عندي قريصه ديال العكري، عندي الملح كانيت، الفلفل الكحل وزويته وشويه ماء. Voilà, donc on va attaquer notre plat ensemble si vous voulez bien. Je vais commencer à mettre mon petit filet d'huile. Donc ندير شويه زويته باسكو المرميطه ديجا سخيخنا. Voilà, ندير un petit filet d'huile ماشي بزاف. انا الزيت عيني هي ميزاني. فوالا نخليها تسخن غير شويه، تزيد تسخن شويه برك. فوالا هكذا وندير الحيمه ديالي. فوالا لازم يبشبش سينو سافا با. فوالا وندير الملح يعني واحد المغرفه ديال القهوه، هذا ما كان. وندير الفلفل الكحل. Donc j'ai mis du sel, là je vais rajouter du poivre, 5-6 tours de poivre, ça ira. Et je laisse revenir. Voilà, il commence à prendre, voilà. On va le laisser revenir tout doucement. Maintenant que notre viande est bien revenue, je vais enlever ça. Maintenant que notre viande est bien revenue, on va pouvoir rajouter nos oignons. Il ne faut pas les laisser caraméliser, les oignons. Donc je rajoute mes oignons. Maintenant que ma viande, je vais vous la montrer d'abord, elle est bien revenue. Mon petit morceau de gigot est bien revenu. Je mets mes oignons comme ça. Voilà. Je laisse revenir 5 minutes avec mes oignons encore. Il ne faut pas hésiter. Il faut que ça revienne, notre plat revienne très très bien. On va laisser revenir 5 minutes encore. Maintenant que mes oignons, ils sont bien revenus, ils ont bien pris les sucs de la viande qui avait saisi tout à l'heure. Et je récupère l'eau évidemment. Hein. Et voilà, mes oignons, ils ont bien pris les sucs. Regardez, ils ont vraiment bien pris les sucs. Très bien. Donc maintenant, oh, il y a un oignon qui s'est barré. Voilà, بعد ما تقلى لي البصل ديالي بالطبع كيما لازم، راكم تشوفوا تقلى يعني بالطبع. دونك هنايا نحكم اللوبيا ديالي. Je prends mes haricots et je les mets ainsi. Les haricots, ils ont été équeutés, lavés et bien essuyés. Donc اللوبيا ديالي نقيتها وغسلتها bien comme il faut. On va نشفتها بالماء. Je n'oublie pas ma fameuse pomme de terre, ça c'est vraiment pour moi. Et là je prends mes tomates que j'ai coupées également, je mets par-dessus, ainsi. وهكذا نحط الطوماطيش ديالي.
ونزيد نحط لا بيغي دو طوماط اللي خدمتها انايا ومن بعد نوريكم كيفاش. راه تري فاسيل افير، يعني تجي شغل يعني ان رومبلاس العكري ولا طوماطيش كونسونطري. انا ما نحبش بزاف طوماطيش كونسونطري. Dans certains plats, elle est obligatoire, ou dans d'autres plats, elle n'est pas obligatoire. يعني طوماطيش مصبرة ولا كونسونطري ماشي مشروط في كاع الجوازات ولا كاع الشطاطح ولا كاع المراقي. انا ما نحبهاش بزاف، مي كاين كيما الشوربه لازم، كيما الطعام، كيما التختوخه، كاين سيغتان بلان وين لازم نديرو الطوماطيش ديال البابا. دونك هكذا نزيد القريصه ديال العكري ديالي، يعني قريصه ماشي بزاف ونحكم الميها ديما سخونه. جو مي ان بو دو، مون لو est toujours chaude. Voilà, je vais mettre de l'eau l'équivalent d'un verre à eau, et puis on avisera tout à l'heure s'il faut rajouter ou pas. Tout dépend de le temps de cuisson de votre viande. Si vous la mettez dans une cocotte minute, vous n'avez pas besoin de mettre beaucoup d'eau, mais si vous la mettez dans une marmite toute simple, il faudrait peut-être un peu plus d'eau pour que la viande cuise correctement. Donc كنقول يعني الا طيبتوها الا طيبتوا الجواز ديالكم في لا كوكوت مينوت ما ديرولوش بزاف الماء، باسكو لا كوكوت مينوت تعاون بالخف، يعني الا كنتي مخصوبه ولا. واذا طيبتيها في المرميطه كلاسيك بلا لا سوباب، يعني مرميطه سامبل، الماء سا ديبون ديري حتى لزوج كيسان 3، سا ديبون اللحم اللي درتيه. وإلا ما درتيش اللحم ان فيغ دو سوفي على جال الطوماطيش تطلق الماء، البصل يطلق الماء، يعني ماشي مشروط نديروها بزاف الماء. Maintenant que j'ai tout mis dans ma marmite, tout est en train de cuire paisiblement, tranquillement. Il ne faut pas être pressé, il faut donner le temps aux choses de cuire. Et puis je vous montrerai à la fin comment ça va se dégoupiller notre petit plat. Donc كنت نقول اللوبيا ديالنا مع البصل والطوماطيش والحيمه راهم يتكتكوا غير بالعقل، ما لازمش نكونوا مخصوبين، لازم تخليهم يطيبوا على حالهم بلا فريمون بالعقل باش تجي الماكله بنينه. بلو الماكله تتجمر بلو الماكله تجي بنينه. الا كنتي مخصوبه وديري ماء صغاري غير الزغلي والماء يغلي والله ما تجيكم حتى بنه. الا حبيتو فريمون تجيكم الماكله ديالكم بنينه خلوها طيب على حالها، طيب تكتك غير بالعقل. فوالا دوك انا نخلي الجواز ديالي يطيب ومن بعد كي يطيب ويوجد ونوريهولكم. Et voici le plat qu'on a préparé ensemble. Voilà ليك الجواز ديالي باللوبيا بالطوماطيش والبصل والحيمه كتميدمه كيما لازم. الله الله. وهذه ديال مولابيتي. Et ça c'est ma fille qui est déjà là, elle attend d'être servie. Voilà, et là j'ai fait, je sais pas si vous connaissez, mais ça s'appelle les pimientos del padrón. C'est typiquement catalan, c'est pas très fort et ça se mange comme des poivrons frits, mais c'est super bon. Et là c'est du manchego, c'est un fromage catalan aussi, ou chlida. Et puis voilà, avec la vue splendide que je partage avec vous avec grand plaisir. Donc هاوليك الجواز ديالي طيبناه كيف il est juste parfait. Le plat qu'on a fait ensemble est succulent et je sens que je vais me régaler. Et puis voilà. Et bien شهيتكم بالصحة، تهلاو في روحكم ونتلاقاو ديما في ساعة الخير. بسلامة، باي باي.